Dwarbaguri Press Club tumpen get together lapen executive amai ke paman. Bangso mai long jasimet kaching wai pon Dwarbaguri Press Club along nonangkile ji mars chiklo budi red sphere lapen football ki pachu pon je phan RD dojot kaching ki chingwai patepon. Bangso mai long president Bida Singing Leng pensi mai chari pon lo lapen secretary Rajesh Tiron pensi mai ke phalam thejai pon. Bangso mai long kachitong duna bangpo tum do an assistant secretary Rangsina be finance secretary Robinson Killing magazine secretary Amo Singti office secretary Risa Ningti Wilson Rongpi Dor Singh Tok bi Mir Singh Tok bi lapen Dwarbaguri Phirang ke claim bang atum chetong dun Rongti ke pen Harson Rong hang report Time News Difu Kakila nilitum na Dwarbaguri Press Club phanangaching honpen la kakila nilitum news channel na kilang nun welarat phaan stami pini nilitum la Dwarbaguri Press Club ahin pedani tum phan ninga klong pen aprang si na tum phan kardoma pajir tholo asi pini nilitum la thang pini ke tarik krehini lo pini la bangso ni lon judgment dang ni tum dagla kai pholang so la picnic sai hemlong sin tu pini la get together amai nil tum pini padopono la sila bangso get together amai long jasme la nil tum la Dwarbaguri Press Club long president Bida Singh Engleng la pen nil tum Dwarbaguri Press Club long secretary la Rajesh Tiron do lang tum bahini kacipaduk pen sipini nil tum phan la puson amai nil tum phan pangrumpol lo la bangso pangrumpol ni tum kado pen same lang nil tum bahini phas same ni tum ninga klong ben ning ching duglo la pen akiro tami pajir lo la sipini la bangso la ni tum pini la get together lo la pen la executive meeting lo get together kam executive meeting lo la sipini ni tum tong sikot pen la puson asai la puson chingbai nang pu alang tum pen ping khala teng pen pini tum dak ison soni alam ni tum chingbai ponong lo la sila bangso pini amai long ni sum ka chingbai pon alam thila bang ni tum lam thei hini do isi bangke la bangke ni tum kidam tang 2021 18 December achiklo ni tum Dwarbaguri Press Club amhang pathek pontang lo amhang pathek tan dat pen ni tum hasot pen president bang ni tum Bida Singh Leng lo secretary bang Rajesh Tiron lo alang li tum pesi ningkal thom an mangke nang chari pon nang calon pon misen alang li tum misen pen nang chari pon elo la si arona teng pen tum hola so hot pen stami ni tum ningkal thom an mangke president secretary at terms do stami la non bang ni tum at terms stami nang ke julo la si la non puthot president akimi secretary akimi kangwai pon thuji phas stami ni tum ani hot pon elo la si la non kiwang ji March 16 2024 aningkan la bangso sengkan malo la non nangkile ji March achiklo March 16 bang ni tum la Dwarbaguri Press Club long ni tum budi support dopo si hala suhod ani bangke matong president dopone matong secretary dopone la bang ni tum non make kladak pen ni tum khan nang thampon thek thelang athila dani tum by choice aja jine bate voting saja jine by selection aja jine ni tum non make kladak pen ni tum khan na pachini thek thelang la taisilo akola penile tum la Dwarbaguri Press Club amen pen non nangkile ji March achiklo angbong malo nilitum football pathu sami kibi ponjido la sobhan stami pini nitum kachingbai pontang dolo la si kadoga wela nilitum kachupa damji ponitum ning hangateng mangke nitum la Dwarbaguri Press Club stami akaprek Press Club tum phastami nitum ki pha ponjido la son thak si mesen along kaprek atum sami ke pathu mesen tum phastami nitum ki pha ponjido lahai phastami nitum kachisik kachidang bangke non pe tum chisik chidang pomlo sinale tum hala mo nile tum khela ki bije long stami nale tum ke pathu ji jum stami chali ekbom na akola bangke nile tum khela stami football pathu bangke bi ekji sepini sembe nile tum kachingwai pon kachithan pon alam thei mangela alam thei hini sipini tum mangi chingwai chingsai pono lasi labangso chingwai long kadok aves tami ninga klong ning samjin ning thir et pen se labangso lam bangke nitum RD dojot pen chingki chingwai pon si labangso lam bangke RD dojot pen nitum decision tami en pon lo sinong ki bang ji ani sami lali tu chingwai ateng pen akam tami asai sami pachun pon pu sinile tum kadok tami ning thelo lasi nang tum hasami pansi kadam pajir pon thelo